Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu abbar kessú mouzu loi aiccí, nizor koumor hál haliyot, endilla aká ói zargói din bodin, yían loiyóre. Aziyar tarík óiye de 14 tarík, 9 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añí foila cúrut añárar Rohingya koumor, añárar musolmanor, musolman zedún niki musolman asé, zedún duniyait, fura duniyait mazé zedún niki musolmanor alem ulama ókkol asé, beggúnore añár torfóttun dilor sáte dua ar salam. Kiyólla alem ulama hodin ínore añára sóñço hoñço maincé añára hodún maincé añárar nobire no dekí de tolla, yá alem ulama hoódde íbare zodi añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor niyote zodi saile alem ulamare sai faribó, endilla en hoiyé de tolla añára beca beci ijjot ehteram gorí. Ar Rohingya koumor bútore beca beci ijjot ehteram goré de ér bútore zedún niki alem ulama asé ínore. Ér bútore hás gorí añárar Rohingya koumor alem ulama ókkole ijjot hoódiyan, ehteram hoódiyan, rahám hoódiyan loi no zane, añí duniyairore iya dekílam de. 2025 mazé dekílam de, alem ulama ókkole hás gorí Rohingya koumor amam ókkolor ijjot ehteram yían loi no zane. Ebbe sun sunor mazé, ebbe sun sun, yá añárar Rohingya koumor alem ulama ókkolor ijjotore, tarár ijjotore tará social media taniyóre plastic banai félaiye. Kiyólla? Hodin sáta nata hotálla. Hodin sáta nata hotálla yá. Oto ziyánolla niki mouzu tuliyóre alem ulama ókkole engori dhoóñr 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 kiskisailó, badul beçaindor nam goríyore, badul morotfuaindor nam gorí. Ar fura duniyaire, hoódde fura duniyair alem ulama ókkolore, Islamore attack goijjé, Islamor hélaf goijjé, hotá yíanot. E fuaitar hotár mazé, ar fuaitar filimor mazé, fuaitar ekkán natokor mazé, honó ekkánot uddá honó kanunor hélaf nái, honó Islami berodí nái, ar alem ulamar berodí nái. Añára añí nizore nize beca beci sek gorí sai, fuaitare attack goríbolla bóli. Te añára honó gana fana, íin honó fúni de no, ar noó fúni. Onora añárar Rohingya koumor alem ulamalla bóli, íin beggún sek gorí sai. Sek gorí sai de ér bútore ek fúça uddúa onora ziyán niki kiskisaiyó, engori fam hone diyé hone óibo tuáñrare, engori power hone diyé hone óibo, tuáñra ijjot tanore, tuáñrar ijjot tanore, ki, tuáñrare diyóre hótom gorí félaiye. Yar baade onoráttu ekkán gourob accíl, gourob fano báñgi giyói. Keén gourob? Onora alem ulama ókkolor Bangladecor muhajir kemor mazé ziín niki dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asó, iínore ekkán eén fam diyé, ze dibo dók, fam yían diyóre, mane fuaibare, Ruhel Khan hoódde fuaibare, duniyairottú dó añzai félaibolla, hótom gorí félaibolla, endilla kucíc félai no tuáñra accíla. Tuáñra ehóno asó. Kiyólla? Añár kiyasor mazé fuaibar añçu ekkána norom félla keén? Etolla. Añáre fuaibar honókkan kosúre aññí no dekír. Nodóile zak, iín nohoiyúm. Aññí ekkán mozulla aiccí de. Onorá ziyán niki índilla íinor babute waz mahfilor mazé taré nosiyot goijjó, nosiyótolla bóli íte nize kubai maf saiyé. Yar baade ítar kessú sópodhar ókkol ódde faltu fuain ziín niki asé, íine kiyá gan fúne de ítarattú, hámaká uggúa gan ola uggúa uçíle, filim saá de ítarattú uggúa filim mariya zodi uçíle nizor koumor bútore yíanoré sopot goré. Ítararé háliga faltu fuain hoóidde yían no. Tóile ítar sópodhar fuain ziín asé, íine onoráre dóro gali gulac goijjé. E onoráre gali gulac goijjé de yíanot onorá yó alem, onorá yó háfez, onorá yó moloi. Aññí yíanottún ekká mozu loiyóre, aziya onoráttun, onoráre bisar yían dim de. Onoráttu bisar yíanor ziyán sual goijjúm, sual yíanor juab añára ziín niki amam así, Ruáingga koumor amam ókkolóre diya foribó. Ar nodi nofaribá. Kiyólla hoóidde, cáttar bútore diya foribó. Onoráttu ódode, onorár bútore, alem ulama ókkolór bútottu, endilla amam ókkolóre, zeduggúne niki endilla hoiyé, endilla beggúnoré cáttar bútore maf sai zaito hoiyé. Zodi cáttar bútore zodi maf sai nogoilé, yíanolla zendilla gorá fore, endilla goríbo bóli hoiyé. Yá yó añára uggúa amam ókkolór torfóttun onorá alem ókkolóre yián kiliyar mesej didde, onoráttu juab yián cáttar bútore diya foribó añáráre. Añára amam ókkolóre buzí fán gorí, onoráre ódode silut gorí fán, onoráre izzot gorí fán, onoráttu añáráre yián cáttar bútore añáráre juab yián diya foribó. Honnán? Onorá zendilla niki alem ulama, Háfez Ataulla yó endilla alem o ulama yó, Molana Mustak sáb o alem o ulama yó. Mane, tóile Cék Burhán hoódde íba yó alem o ulama yó. Aró ziín ziín niki dhoóñr dhoóñr alem ókkol mujahédor bútottu Bangladecór muhájer kemot giyé bar, éntu dóri dóri onorá Bangladecór hókumotor átot tulí di félaiyó. Ítararé Feramfuror mosúittaye aró fotó ókkol lagai lagaiyóre Bangladecór muhájer kemot zuta maijjé, koros diyé, endilla alem ulama ókkolóre, Háfez Ataulla sáb tarare, Háfez Ataulla sábore. Te engorí beizzoti goijjé de, yíanolla abas tuáñra kiyá no tuló? Íin óde tuáñrar nan alem ulama, ebbar ziín niki amam manúic goijjé, íin tók goi. Íin óde háfez sáb manúic, íin óde moloi sáb manúic. Onoráttu aññí sai, onoráttu ar aññí saidde, ítara 1000 gun usol tokkar. Onorá ítarallá abas no tuló. Onorá ítarallá endilla gorí demonstration no goró. Endilla gorí misil no goró. Nari ar tobbir no do. Kiyólla no do de? Yiánor juab cáttar bútore diba. Yar baade zai Bangladecór am pablikor bútore alem ulama ókkole, 70 alem ókkol Dháha óite, Sidhang óite, hondilla gorí misil goijjé. Ruáingga koumor alem ulama ókkol honnór mazé endilla gorí benar dóri, ei Tengnafor rut ibá honnór mazé bolok goijjó, honnór mazé estop goijjó, honnór mazé gari estop goijjó. Añára bát no háiyum, añára faní no háiyum, añára honomikká no loriyum, añárar Háfez Ataulla sábore, añárar mujahidin ókkol zedún niki onorá gereftar goijjó, iín beggúnoré onoráttu rehái sai, en hoiyóre honnór mazé misil goijjó. Dhoóñr dhoóñr alem ókkolóre hoóidde aññí. Dhoóñr dhoóñr alem ókkolóre e hotágan hoóidde, tuáñra endilla gorí misil honnót goijjó? Onorá zibá niki demonstration goijjó, íba mazé ze alem ókkol dekkí, ze boro boro hásti ókkol, ze boro boro moloi ókkol dekkí, endilla alem ulama ókkol, onorá zodi beggún zodi tíaitá, Bangladecór hókumotottún Onorár mujahidin báiyain ókkol onorár átor mazé aníyore tulí diya foittó. Fura duniyaiye sibito. Hotá buijjó né? Toóu onorá yían hondin goijjó, aró faillé beizziti goijjó, aró faillé kes diyó. Onorá alem ulama ókkole, añára Ruáingga koumor alem ulama ókkole, onoráre honó gali gulac gorítte noó bazi ókkol, onoráre ehóno salam gorí, onoráre ehóno izzot gorí. Óine? Onorá endilla ham hoóñtte goijjó, honnót goijjó? Eé? Mujahidin hoóde íba alem ulama ókkolor bútottu. Mujahidin hoóde íba añárar nobir éntu neilé aiccé dé. Jihad hoóde íba añárar nobir éntu neilé aiccé dé. Añárar maa bóinaindóre hondilla gorí zulum goijjé kafer ókkole. Onorá ín sóge deikkó noní, onorá hane fúinno noní, onorár hók bone noní? Eé? Onorá e jihadolla haré dawot diyó de asé? Haré hoiyó de asé? Eé? Aré ki hoiyó de? Añára honíkiyólloi larái goríya noó, añára honíkiyólloi maramari goríya noó, añára afosor mazé Mogoré decán doiya, Mogor fúañti táhoiya, eén hoiyó de. Hontará ziín néki alem ulama ókkol asó, iíne. Onoráre Alla nodóribo? Onoráre Alla dóribo né? Dóribo. Onoráre eén késa késibo Allaye, kal kiyamotor maçor mazé. Onoráre iín añára amam ókkole nodekíyum de étalla. Hát foradar bútore isab kitab goríbo hoódde étalla. Ar noóile eén késa késibo, añára nodekíleyó. Ódode ze Allaye késibo, e Allaye dekíbo toó. Kiyólla késibo de? Onorálla endilla kes bañdí raikké, añára Ruáingga koumor maa boinainde, añára Ruáingga koumor gura gura maasum ókkole, añára Ruáingga koumor murubbi ókkole, añára Ruáingga koumor dhoóñr dhoóñr alem ókkole, hókkani robbani alem ókkole onorálla kes di raikké. Ó Alla, ettóttor alem ókkol accíl diya, añáráre eéngorí zulúm gorédde, ezzonor uore háñt zon, ezzonor uore 14 zon, eéngorí gorí zulúm gorédde, iíne e alem ulama ókkole saái dekkíl de, taráre lagai di accíl de. Ettór mazé onoráre hísab juab di nofarí, onoráre endilla gorí késibó de, onoráre iín añára nodekíleyó, ódode ze Allaye añára onorár hísab kitab goríbo, e Allaye ódode dekíbo toó. Hotá buzí faijjó né? Onoráttu ziyán néki hók, yían gorá foredde eçé, nahók dille duñriyóre, onorár ijjotoré eéngorí lutfat goijjó de. Obuzá maincé toó onoráre dhoilla bodhoilla hoóddin fúnir, dekír. Mogor añáráttu dó duk lager. Duk nolagitó. Añára alemor hándan, nizottúno Alla dile moloiyó, hábesó, endilla nizor feçotó asé de tolla. Toi onorár endilla zodi háram hálal nosine de, alem ulama zodi ódode, añár feçotó zodi dóijje de óile, aññí kal kiyamotor maçe aññí ki juab diyum? Toi onorá zodi cíkaile hámaka endilla óibo noní? Yoba besile, maiyafuain fasar goille, oboidó hamot zorita tákile, maiyafuain loiyóre londha londi dedde dekíleyó, ódode alem ulamar bútottu dekíle, zotur luwa dekíleyó, ódode alem ulamar bútottu dekíle. Toi añáráttu juab dibar kessú asé né? Ze maa bafe néki alem ulama banaiyé, e alem ulamar maa bafottú dá juab dibar kessú asé né? Nái. Toi yíanolla bóli hoóidde, mor bazi ókkol, onoráre hotágan e mesejcán dite mone hoódde, onorá ziín néki social midiyat aníyore, hodin fáltu hotá loiyóre, onorá neeli aiccó, e neeli aár mazé tuáñrár uore hodún enzam uçí giyé goi, onorá nizore nize báfi só. Ar noóile aññí aziyar mesej yían di diyanot honó ekkán uddúa tuáñra goijjó bóli ar noóile hoó. Honó jihádolla toiyari nái. Eçé giyane kunoccére boita hoiya. Óine? Ar uggúa alem ulamaré eçé jihádoর mazé jana de mal kurbani gorédde. Híndilla alem ulamaré engori amame, moloi ókkole engori beizzoti gorédde, éçe honó abas no tulo. Ze alem ulama ókkolore Bangladecor hókumote gereftar goijjé, íinolla ekkán abas no tulo. Abas tuler hontará, ziín niki ódode amam asé ítara. Gaththá bañl ziín asé, íine abas tuler. Ful abas tuler. Hotá buzí faijjó né? Toi onorá ziín goijjó, íinor mazé onorár ki ijjot asé, náki onorár ijjot nái? Onorá nizoré nize íin faisala goríba. Ar onoráre barbar gorí hoór, zibá niki Feramfuror mosjidta asé, íte ziín niki mujahidin ókkolore, Arkanor mujahidin ókkolore beizzoti goijjé, gali gulaj goijjé, Háfez Ataullah sáfore, Ruáingga koumor lidarore, óine? Cékul Hádis Moulana Mustak sáfore, íinore zendilla niki galali goijjé, galali goijjé de íinor bisar onoráttu sáftar bútore goríyore dahá foribó. Zodi no goródde óile, añára amam ókkol social media ma abbar noiya gorí onorár hélaf añára lamiyum. Onorár yián añára amam ókkolor torfóttu onoráre, Allar waste goríyore, onoráre házur goríyore, onoráttu yiánor bisar yián sair. Zodi onoráttu, onorá zodi bisar yián gorí no faródde zodi óile, no goródde zodi óile, mogor onorár hélaf añára amam ókkol kiliyar gorí rasta ma lami zaiyum. Alem ulama ókkolor hélaf. Tóile ettór mazé onorár ijjot aró baribó de yián dahá za. Añí acá gorí de, añí alem ulama ókkolore foila cúrut salam, ar dilottú dua, ar bidiyo yián saiyó de yiánot beggúnottún añí maf sai, zodi gorom sórot ói tákile onorá fottí ekzonottú házur gorí maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Ar montú neye neye bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.